Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Jamila, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ini ada dua ondel-ondel ribet bener dah. Yang satu pengen ngiringin musik pakai alat musik tehian, yang satu joget sambil ngantuk-ngantuk teman-teman. Haha, penasaran pan? Lihat aja videonya. Teman-teman, entar dulu dah, mukanya kedeketan ini. Nah, jauhan dikit dah. Nah, entar segini dicocokin dulu, dicocokin. Nah, pas segini nih, kayaknya nih pas. Nah, pas bener. Teman-teman, hari ini Aye mau main alat musik tehian nih. Entaran kalau ada ondel-ondel, kita iringin pakai alat musik tehian ini. No, ada Positi. Positi, pas bener nih teman-teman nih. Positi kita suruh joget, nanti Aye yang main alat musik. Nah, resep dah pasti dah. Po, Positi, oi, Po. Aduh. Ada yang manggil. Siapa sih Kang yang manggil? Aduh. Iya, kesel dah. Tong, Positinya suruh joget dong ya. Suruh joget aja langsung main alat musik nih. Ya, 1, 2, 3. Oke dah. Positi joget. Ah, joget. Gimana jogetnya? Gini-gini dah ya. Nah, aduh. Gini ya. Ya, gitu yang semangat, Po. Yang semangat nih, asik banget nih musik. Musiknya tehian nih, mantep-mantep dah pokoknya dah. Ayo, Po, jogetnya yang enak. Iya, begini, Pan, jogetnya. Ya dah. Heeh. Apa sih yang kagak nih yang joget dah? Oh, aduh, iya. Heeh, gini, Pan, jogetnya. Heeh. Iya. Ayo joget dah. Oh, begini, Pan. Puterin sekali. Nah. Yang bener ngapa, Pon, yang semangat, Po. Aduh, bagaimana sih? Kasihan penonton Aye ini. Ayo dong yang semangat. Nih, lihat Aye sambil main tehian aja nih. Tuh, nih bisa muter nih yang kenceng nih. Tuh, lihat. Ayo dong, Mas udah ya iringin jogetnya males-malesan. Ayo dong, Po, ah. Iya nih, lihat nih. Aduh, ngantuk bener dah ya. Ini, Po, nih. Tapi dikasih duit entar ya. Awas kok gak dikasih duit. Wah, ini muter Pan tuh. Ah, udah stop. Aduh, Mbak bagaimana sih jogetnya kagak bener pisan. Males-malesan ah. Ya ampun, lagi bikin video Nah, juga. yang penting Pan Nih, joget. dah, nih duitnya nih, Po, nih. Alhamdulillah, orang ayah lagi ngantuk juga disuruh joget, Po. Lah kagak semangat ini, lemes-lemesan lihat apa. Makanya udah beler begini juga. Aduh, kagak apa-apa deh, yang penting dapet duit. Ya udah, Po. Nih, ayo joget lagi dah sekali buat Po. Tong nih duitnya tuh. Tuh, sampai kagak bisa megang duit, Pan. Nih, muterin dah sekali dah. Tuh, gini kan. Aduh, teman-teman, mohon maaf ya. Aduh, kita ketemu ondel-ondel yang lagi ngantuk. Besok-besok kalau ada ini lagi ondel-ondel, ayahnya ngiringin. Tenang aja ya, teman-teman.